Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de gastos sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de gastos sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de gastos sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de gastos sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de activas sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de activas sexuales. Vos comparás y mucho más comparás tu columna de activas sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de activas sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de ingresos sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de gastos sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de gastos sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de gastos sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de gastos sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de activas sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de activas sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de activas sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de activas sexuales. Vos analizás y mucho más analizás profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos medís y mucho más medís profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos comparás y mucho más comparás profundo tu columna de pasivas sexuales. Vos calculás y mucho más calculás profundo tu columna de pasivas sexuales.